สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคีคุกเข่ากราบพระพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ในการเป็นต้นเสียงธรรมวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือมนต์พิธีเล่มเหลืองไปที่หน้า 9 วันนี้ไม่สวดแปลเนาะ สวดธรรมจักร โอ้ ขออภัย สวดเมตตาใหญ่ หน้า 9 เนาะ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Bodhipaṭaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, Koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca Kassape. Kassapo, Sārīputto ca dakkhiṇe, hāratiyē upālī ca, pacchimepi ca Ānando, bhāyābhe ca gavampati. Moggallāno ca uttare, isānepi ca Rāhulo, ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamasssaneyyaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดไปที่หน้า 26 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, So yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. เมตตาใหญ่หน้า 34 เริ่มที่หน้า 34 เล่มใหม่ เล่มใหม่หน้า 34 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya atthāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. viharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā pajānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averaṃ abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. harantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā cetovimutti cāti mettā cetovimutti. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. การทำวัตรเย็นก็จบไปที่นี้ครับ ครับ ต่อไปจะได้เจริญจิตภาวนา ทำสมาธิสักครู่นะ เราได้สาธยายบทมหาเมตตา ตอนนี้เราได้พยายามเจริญเมตตาภาวนาด้วยใจของเรา ให้เรานึกถึงบุคคลที่เรารัก มีพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย สามี บุตรธิดา สามีภรรยาบุตรธิดา ลูกครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณของเรา ให้เรานึกถึงเขาเหล่านั้น แล้วก็น้อมจิตแผ่เมตตาไปว่า ขอให้ท่านเหล่านั้นจงมีความสุข อย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุข รักษาตนอยู่เถิด อย่างนี้นะ ขอให้เรานั้นได้ตั้งน้อมนึกถึงความดีงาม แปลว่าเมตตาก็เหมือนนั้นเป็นสภาพจิต เราฝึกสภาพจิตของเราจากจิตพยาบาท โกรธ เกลียดชัง ไม่ชอบ ให้เราก็มีความรู้สึกเป็นมิตร เป็นเพื่อน เป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์แก่กันและกันนะ ควรแก่เวลานะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi kammehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. คุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชี ชีก้มหมอบ วันทาน้อย พระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์กราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอเชิญแม่ชีและโยคีทุกท่าน น้อมกราบท่านเจ้าคุณอาจารย์พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā. Añjalī vandā añjalī. ครับ ขออนุโมทนาต่อกุศลศรัทธาที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ ขอบุญนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เราเจริญในสัมมาปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์ เพื่อมรรคนิพพานเป็นที่สุด จงบังเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลาย จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญ Sādhu, sādhu, sādhu. คนเรานั้นมีจริยา มีจริยาแปลว่าความประพฤติ บางทีเราใช้ศัพท์ว่าจริตะ จริต จริต แปลว่าพฤติกรรมที่เป็นนิสัยของคนเรานั้นนะ ฝังลึกอยู่ในขันธสันดาน ให้เรามีลักษณะนิสัย บ่งบอกถึงบุคลิกภาพของเรา ที่ท่านได้แสดงไว้หกอย่าง อย่างที่หนึ่ง เราเรียกว่าราคะจริต มันเป็นจริตที่มีลักษณะนิสัยจิตใจที่น้อมไปในเรื่องของความกำหนัดยินดีในกาม เพราะว่าเรามนุษย์เราเนี่ย มันก็มีนิสัยอย่างนี้อยู่แล้ว มีความยินดีพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส มีความยินดีพอใจในทางความกำหนัดยินดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพอใจในความเป็นเพศหญิงเพศชายนะ จะอยู่ในฐานะไหนก็ อยู่ในเพศไหน เชื้อชาติไหน เผ่าพันธุ์ไหน มันก็เป็นลักษณะนิสัยของคน ของสัตว์โลก เราเรียกว่ามีนิสัยเป็นไปด้วยจิตที่ไปตามราคะ ในสิ่งนี้ในพระไตรปิฎกนี้ท่านได้กล่าวถึงว่าสามสิ่งที่สัตว์โลกคือมนุษย์เรานี้ไม่เคยอิ่ม ไม่เคยอิ่ม สามสิ่งนั้นคือ หนึ่ง ว่ากามนี่แหละ กามเป็นสิ่งที่สัตว์โลกไม่เคยอิ่ม สอง ความหลับ ความยินดีในการหลับนอนนะ ไม่เคยอิ่มนะ อันที่สามก็คือสิ่งเสพติด หมายความว่าสุรายาเมาเนี่ย ถ้าใครติดเขาแล้ว ไม่เคยอิ่ม สามอย่างนี้ มันเป็นนิสัยของสัตว์โลก ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใคร นี่มันเป็นสันดานของสัตว์โลก เข้าถึงความไม่อิ่มในกาม ไม่อิ่มในการหลับ และไม่อิ่มในการเสพสิ่งเสพติด สารเสพติด ภาษาพระเราที่คำเรียกว่าอารมณ์ จริตนิสัยของคนเราก็มี นี่พูดถึงเรื่องของราคะ ราคะจริต มันมีลักษณะว่าเรานี่มีจริตอย่างไรเนี่ย ในคัมภีร์อภิธรรมมัณฑสังคหะ ท่านได้อธิบายว่า เราจะรู้ว่าเราเป็นคนจริตอย่างไรเนี่ย ให้เราสังเกตตัวเอง หรือว่าสังเกตคนอื่นก็ตามแต่ สังเกตโดยลักษณะอย่างไร หนึ่งคือ อิริยาปถโต อิริยาบถ คนที่มีราคะจริตเนี่ยจะมีอิริยาบถนุ่มนวล มีอิริยาบถที่การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอน นั่นเป็นลักษณะเหมือนกับยั่วยวนชวนให้รักชวนให้หลง ยินดีพอใจในอิริยาบถน้อยใหญ่ ในอิริยาบถ สอง กิจจัง แปลว่าการงานหน้าที่ ก็เป็นลักษณะของ เป็นบ่งบอกถึงคนมีราคะจริต ถ้าคนที่มีราคะจริตเนี่ย การงานหน้าที่นั้นจะประณีต มักที่ว่าชอบความรักสวยรักงาม รักสวยรักงาม เข้าถึงความรักสวยรักงาม ทำกิจ กิจจังในหน้าที่นั้นก็เป็นหน้าที่ที่จะเรียกว่าขายความงามเนาะ ขายความงาม มีอาชีพ มีธุรกิจเกี่ยวกับขายความงาม นี่เป็นเครื่องบ่งบอกถึงคนนั้นมีราคะจริตนะ สอง โภชนัง เรียกว่าคนที่มีราคะจริตนั้น มีโภชนะ มีการกินประณีต ชอบความอร่อย ชอบประณีต ชอบความอร่อย ชอบรสที่นุ่มนวล ชอบรสที่นุ่ม มันเหมือนกับว่าแบบเชลชวนชิม หรือว่ารางวัลมิชลินนะครับ เขาให้รางวัลแก่คนที่ไปชิมอาหารนะ ร้านไหนที่ไหนนะ เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะ เดี๋ยวนี้เราเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไร ทางไลน์ ทางอะไรกันนี่นะ ร้านอาหารที่ไหนดี เขาก็สั่งทางไลน์ ส่งทางการขนส่งเนี่ย นี่มันก็มีเพราะอิริยา โภชนะเนี่ย โภชนะเนี่ย มันจะมี ตอนที่เราอยู่ในภาวะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะ มันเดลิเวอรี่เรื่องอาหารการกินเนี่ย ส่งกันทางละ เรียกว่าฟู้ดแพนด้าหรืออะไรอย่างนั้นนะ ก็ส่งกันทางมอเตอร์ไซค์นะ มากมาย หาอาหารที่ถูกปากถูกใจ นี่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีจริตที่ว่าราคะจริตก็ชอบอาหารที่เลิศรส ชอบอาหารที่เลิศรส ร้านไหน ห้างไหน หรือว่าภัตตาคารไหน ก็แสวงหาที่กิน เรียกว่าโภชนา อิริยาปถโต กิจจัง โภชนา ทัศนา หมายความว่า พวกราคะจริตนี่มีทัศนาทิโต หมายความว่า การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การได้รส การได้สัมผัส เอาเลิศหรู เอา หมายความว่า เอาเลิศหรูไว้ก่อน ประมาณว่า ในภาษาชาวบ้านเรียกว่า ภาษาเหนือเรานะว่า กิ๋นบ่มีใผเอาไฟมาส่องต๊อง บ่แต่งบ่ย้องพี่น้องดูแควน เราเข้าใจไหม กิ๋นบ่มีใผเอาไฟมาส่องต๊อง บ่แต่งบ่ย้องพี่น้องดูแควน ก็หมายความว่าอาหารนี่กินยังไงก็ได้ แต่ถ้าไม่ประดับตกแต่ง ไม่นุ่งไม่ห่มที่ดี ไม่มีสร้อยมีแหวน มีสร้อยอะไรมาประดับตกแต่งแล้ว เขาจะดูถูกดูหมิ่น อันนี้คือคนที่มีราคะจริต ก็ชอบตกแต่งร่างกาย ชอบเห็น ชอบไปเห็นไปดูในสิ่งที่เหมือนกับว่าเราไปทัศนศึกษาเนาะ ไปท่องเที่ยวเนี่ย เราก็อยากไปเห็นในสิ่งที่ดีๆ งามๆ เสียงดนตรี เสียงไพเราะ เกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับการร้องรำทำเพลงอะไรอย่างนี้ การออกเสียง กลิ่น รส สัมผัส มันก็นี่แหละเป็นเครื่องบ่งบอกถึงคนที่มีราคะจริต อันสุดท้ายมันก็คือ dhammapavatito dhammapavatti แปลว่านิสัยทางจิต มันมุ่งน้อมไปทางราคะ ยินดีในทางราคะ มีความพอใจในทางราคะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นชายเป็นหญิง จะอยู่ในฐานะไหน ก็เป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นคนมีราคะ เนี่ย dhammapavatti ก็คือว่ามีความชอบ มีจิตมุ่งไปทางความยินดีพอใจ ไปทางกิเลส เนี่ย นี่คือ dhammapavatti ของพวกราคะจริต ในพวกราคะจริตนี่มันจะใกล้เคียงกับพวกมีศรัทธาจริต คนมีศรัทธาจริตเนี่ย ธรรมะสี่ข้อแรกเนี่ย มันเหมือนกัน อิริยาบถเหมือน นุ่มนวลเหมือนกัน กิจจัง หน้าที่การงานก็คล้ายๆ กัน ชอบความทัศนะ โภชนะ ชอบรสอาหารที่เหมือนๆ กัน เนี่ย ทัศนะ การเห็น การได้ยิน กลิ่น รส สัมผัสก็คล้ายๆ กัน แต่มันต่างกันที่ dhammapavatti คนที่มีศรัทธาจริตนี่เป็นคนที่ชอบในทางที่ดี ก็ชอบในเรื่องความศรัทธาในคนดี ความศรัทธาในพระรัตนตรัย ความศรัทธาในความงดงามทางบุญ ทางกุศล ทางศาสนา เนี่ยคือความศรัทธาเนี่ยมันต่างกัน แต่ว่าพวกราคะมันเป็นฝ่ายกาม ฝ่ายต่ำมากกว่า ฝ่ายศรัทธาเป็นฝ่ายสูง เมื่อเราประดับตกแต่งวัดวาอารามก็ทำให้มันสวยงาม อย่างนี้เป็นพวกศรัทธา มาทำบุญสุนทานก็ให้มันประณีตละเอียด เรียกว่าศรัทธามันมี เนี่ยเป็น dhammapavatti ของพวกศรัทธาจริตนะ อันที่สอง คู่ที่ก็พวกโทสะจริต คนที่มีนิสัยมีจริตเป็นคนชอบโกรธ เนี่ย พวกโกรธ เราจะเป็นคนมีนิสัยชอบโกรธหรือเปล่า ก็ให้สังเกตดูธรรมะลักษณะห้าอย่างเหมือนกันนะ เนี่ย อิริยาบถ เป็นคนที่เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่เดินยืนนั่งนอนฉับไว หมายความว่าใจร้อนนะ มีอิริยาบถไม่เรียบร้อย การนุ่งการห่มก็ไม่ค่อยเรียบร้อย หรือว่าถ้านุ่งห่มจะต้องเนียบ ผิดนิดหน่อยก็ไม่พอใจแล้วโกรธละ นี่คือว่าเป็นพวกโทสะจริต อิริยาบถก็ไม่เรียบร้อย แล้วก็กิจหน้าที่ก็หมายถึงว่าการงานมันก็มีลักษณะที่ไม่ประณีต หรือทำกิจอะไรก็ไม่ประณีต เป็นลักษณะของโทสะจริต แล้วก็โภชนะ อาหาร เป็นลักษณะเผ็ดจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด อะไรอย่างนี้นะ เป็นลักษณะของโทสะจริต Dassanatīto ก็คือตา การเห็น การได้ยิน กลิ่น รส สัมผัส ก็เป็นคนที่หยาบ เป็นคนที่ไม่มีความประณีตทางการเห็น การได้ยิน ได้กลิ่น ได้รส สัมผัสนะครับ และ dhammapavattiṃ นี่เป็นคนเช่าอารมณ์ โกรธ ผูกโกรธ อาฆาต พยาบาทนะ มีความอิจฉาริษยา มีความไม่ชอบใจพอใจกับคนอื่น แต่พวกโทสะจริตนี่มันยังใกล้กับพุทธิจริต พุทธิจริตเนี่ยก็อิริยาบถเนี่ยก็ไว ไวเหมือนกัน กิจหน้าที่ก็มีนะ การงานก็ต้องมีเหตุมีผล ทำกิจทำหน้าที่ก็ประณีต แต่ แล้วก็ทำให้อะไรให้ไว โภชนะก็ต้องอาหารที่ไม่ยึดติดในโภชนะอาหาร อย่างไรก็ได้ แต่กินง่ายอยู่ง่าย อะไรก็นี้นะ Dassanatīto ก็คือการได้เห็นได้ยินกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย ก็ให้มีเนี่ย ก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าเป็นลักษณะที่มีเหตุมีผลในการรับรู้รับทราบในทางที่ดี แต่ตรงกันข้ามก็คือ dhammapavattiṃ เนี่ย มันเป็นลักษณะที่เป็นพุทธิจริตเนี่ยก็มีสภาพจิตที่ดี มีเหตุมีผล มีการยอมรับ มีการรับฟังคนอื่นได้ บุคคลเหล่านั้นสามารถที่จะยอมรับฟังคำของลูกน้องบริวารได้เนาะ เรายอมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ แล้วก็มีจิตน้อมไปเพื่อความละกิเลสตัณหา มีจิตน้อมไปทางที่ดี ก่อให้เกิดประโยชน์สุข นี่คือ dhammapavattiṃ ของพวกที่มีพุทธิจริต มีปัญญานะ อันนี้คู่ที่สามเนี่ย คู่ที่สามก็คือวิตกจริตกับโมหะจริตเนี่ย ลักษณะของอิริยาบถก็เก้ๆ กลางๆ ไม่เรียบร้อย การนุ่งการห่มก็ไม่เรียบร้อย หน้าที่การงานก็ว่าได้หนึ่ง ได้ครึ่งเสียครึ่ง อะไรอย่างนี้นะ มันก็ แล้วก็การเห็นการได้ยินก็ไม่เรียบร้อย แต่ว่าคนวิตกจริตกับโมหะจริตเนี่ย มันก็คล้ายๆ กัน เพราะโมหะจริตนี่ก็เป็นคนที่สงสัยลังเลใจฟุ้งซ่าน หรือมีจิตที่หลงงมงายหนึ่งต่างๆ นานา ก็พวกวิตกจริตก็เป็นคนชอบคิดมาก มีกลางวันกลางคืนคิดอย่างหนึ่ง กลางวันมาทำอย่างหนึ่ง อะไรสารพัด เปลี่ยนแปลงแปรปรวน ทำให้การกระทำการงานอะไรก็ไม่ เรียกว่าไม่เข้าถึงความเป็นเหตุเป็นผล อันนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือจริตตัวเนี้ย ทั้งราคะจริต โทสะจริต โมหะจริต สัทธาจริต พุทธิจริต วิตกจริตเนี่ย ที่เรามาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรามาพูด เรามาเอามาเชื่อมกับการแผ่เมตตาของเรา ถ้าเรามาแผ่ เรามาฝึกภาวนาเมตตาเนี่ย เราจะมาแก้จริตอะไร มันก็เอามาแก้โทสะจริตนะ จิตโกรธนี่นะ ถ้าเรามีเมตตาก็เอามา เราฝึกเพื่อให้เราแก้โทสะจริต จิตโกรธ จิตอิจฉาริษยา จิตอาฆาตพยาบาทเนี่ย เราจะแก้โดยการเจริญเมตตาภาวนา เจริญเมตตาภาวนา เมื่อเราเจริญเมตตาภาวนานั้นจะทำให้โทสะจิตของเรานั้นลดลงไป จริตนิสัยโกรธมันก็จะลดลงไป แต่ไม่ได้หมายความว่า คนที่มีจริตอื่นจะแผ่เมตตาไม่ได้นะ คนจะมีจริตอื่นก็แผ่เมตตา รุณา มุทิตา อุเบกขาได้ แต่มันเหมาะสำหรับคนโทสะจริตเป็นพิเศษเท่านั้น คนมีศรัทธาจริต ราคะจริตก็แผ่เมตตาได้ คนมีพุทธิจริต มันก็แผ่เมตตาได้ คนที่มีโมหะจริตหรือวิตกจริตก็แผ่เมตตาได้ แต่คนที่มีโทสะจริตเนี่ย แผ่เมตตามันเหมาะสมที่สุดที่จะแก้จริตนิสัยของตนจากจิตที่ไม่ดีก็ทำให้จิตดีขึ้นมาได้นะ หมายความว่าการแผ่เมตตาเนี่ยเป็นการฝึกให้จริตนิสัยที่ไม่ดีของเราให้เป็นจริตนิสัยที่ดีขึ้นมาได้ ข้อวัตรปฏิบัติที่ไม่ดีก็ทำให้ข้อวัตรปฏิบัติดีเกิดขึ้นแก่เราได้ เนี่ย เพื่อให้เรานั้นได้รู้ถึงคุณของพระเมตตาธรรม มันจะเป็นการแก้จริตนิสัยของคนทั้งหลายได้นะ ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ทำกิจนี้ แผ่เมตตา เหมือนกับว่าเราทำความดีทุกอย่าง เราจะมีการแผ่บุญ แผ่กุศล แผ่เมตตาเนี่ย ก็เพื่อทำให้จิตใจของเรานั้นดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ เอานะ ตอนนี้ไปนะ เราก็ไปพักอิริยาบถเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ปฏิบัติต่อเลยนะ ประชาสัมพันธ์ โยคีชายช่วยเก็บอาสนะด้วยนะครับ โยคีชายช่วยเก็บอาสนะด้วยนะครับ โยคีหญิง เราช่วยเป็นการปิดหน้าต่างทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วลงไปทำภารกิจส่วนตัว